Ацы бынаты кувӕндон арӕзт ӕрцыд цыппурӕм азты. Хъӕуы цӕрджытӕ хистӕр кары адӕм чи уыд, уыдон афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, ацы ран уыд тыгъд быдыр, ӕмӕ дзы хъазыдысты сывӕллӕттӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕ дыууӕйы ныццавта арв, ӕмӕ, хъыгагӕн, иу сывӕллон нӕ фервӕзт. Уыцы цауы тыххӕй нын лӕмбынӕгдӕр радзырдта хъӕуы цӕрӕг Туаты Инал. Сывӕллӕттӕ иу арв цӕф баййӕфта мӕ, хъыгагӕн, фӕзиан и. Хистӕртӕ ма йыл амбырд сты мӕ сыджыт аныгӕдтой. Фӕлӕ нӕ фервӕзти. Хистӕртӕ чи зыдта, Елиа цоппай кӕн сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй зӕрӕдтӕ уӕды фыццаг цӕрджытӕй. Уыдон йӕ алыварс рлӕууыдысты, Елиа цоппай кодтой, фӕлӕ уӕдмӕ сывӕллон уже мард уыди. Ахӕм хабар цыди. Уыцы бинонтӕ хъӕуы нал цӕрынц, алыгъдысты, хъӕлдӕн Дзаттиатӕй уыдысты хъӕугӕрон. Ерын уыцы хабар чи зыдта, бирӕ сывӕллӕттӕ дзы аирвӕзты, иуылдӕр иумӕ хъазыдысты. Мӕ бынат сбӕрӕг кодтой, мӕ йӕ цурмӕ ӕрцыдысты, мӕ иу бакуывтой, Елиайы ном-иу ссардтой. Уӕд дзы кӕд дынджыр кусӕрттӕгтӕ нӕ кодтой, фӕлӕ-иу хӕдзары ӕртӕ кӕрдзынимӕ ӕрцыдис, йӕ бӕлццон-иу чи фӕдзӕхста. Мӕ-иу тыгъд быдыры ахӕм едӕй дзы ницы уыди, нӕ дзы бӕлас уыди, нӕ дзы къутӕр зади, ницы арӕзт уыди. Ӕз дӕр ӕй мӕ гыццылӕй афтӕ ӕрыййӕфтон. Стӕй ам къулгонд уыди зӕхх, ӕмӕ-иу дзы мысайнӕгтӕ ӕппӕрст уыди, ӕртыгай суаритӕ, фынддӕсгай капеччытӕ, афтӕ абазит. Йӕ ацы бынаты фыццаг арӕзтӕдтӕ, уӕлӕ кобылтӕй рыхгӕдтой арӕн, фынг дзы скодтой, йӕ сӕрӕн рымбӕрзтой. Фӕлӕ бирӕ рӕстӕг нӕ хаста, дымгӕмӕ рӕстӕг йӕ куыст бакодтой ӕмӕ хӕлд ӕрцыдысты. Ацы бынат та ногӕй бадзӕбӕх кодта Дзеранты лӕппу, нӕ хъӕуккаг, Рукъӕй рацӕугӕ сты. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт ӕмӕ гыццыл аивдӕр у, фидардӕр у, райсом бон адӕм цӕмӕй бакувой, ахӕм бынат у. Бонтӕ бӕлвырд ничи зоны. Мӕн ацафӕттӕ уыди фӕззӕджы райдианты. Фӕлӕ ӕрвдзӕф бынат у мӕ Уациллайы бон куы вӕййы, уӕд Уациллайы бон мах дӕр нӕ куывд скӕнӕм, Елиамӕ, Уацилламӕ бакувӕм. Хӕдзары кӕрдзынтӕ конд вӕййы бынӕттӕй, фӕлӕ нывонд иумӕ скӕнӕм, йӕ къух кӕмӕн амоны, уый йӕхи хӕдзарӕй дӕр цӕттӕ нывонд уже хӕдзары кондӕй афтӕмӕй рхӕссынц, ам сӕ хистӕртӕ бакувынц, йӕ кӕстӕр чи фӕдзӕхсы, йӕ рынчыны чи фӕдзӕхсы, йӕ бӕлццоны чи фӕдзӕхсы. Афтӕ дзы кувынц. Ӕмбырдӕй хъӕу Уациллайы бон рымбырд вӕййӕм, мысайнаг дӕр ӕвӕрӕм, мысайнӕгтӕй цы вӕййы, уымӕй нывонд райсӕм, кувинӕгтӕ. Мӕ иумӕйагӕй бакувӕм. Ацы бынатмӕ мӕм фӕдзырдта Дзераны фырт. Зиуты архайдтам кувӕндӕтты реставрацийы фӕсивӕдимӕ. Ӕз дӕр-иу зиуты архайдтон ӕмӕ мӕ уым федта. Ам мӕ хъӕуы мӕнӕй хистӕр у ӕмӕ мӕ афтӕ хӕстӕгмӕ нӕ зыдта, фӕлӕ уым фембӕлдыстӕм ахӕм хабары. Мӕ загъта, ома, ӕрлӕу, фӕкӕсын дзы хъӕуы. Ӕз бындзух бынаты нӕ вӕййын, уым дӕр вӕййын, уым дӕр вӕййын, зӕгъгӕ мӕ. Ӕрлӕууыдтӕн мӕ змӕлӕн. Афӕдз-афӕдзмӕ дзы куывтӕ кӕнӕм, кӕстӕрты фӕдзӕхсӕм, хъӕубӕсты фӕдзӕхсӕм, бӕлццӕтты фӕдзӕхсӕм. Авд азы ахӕм фӕсивӕдимӕ фӕархайӕм, зиу дӕр дзы скӕнӕм, фснайгӕ дӕр дзы акӕнӕм, куывдмӕ дӕр бацӕттӕ кӕнӕм. Бӕрз бӕлас сыгъдӕг бӕласыл нымад цӕуы. Ирон адӕммӕ кадджын у, мӕ фылдӕр иу сагъд ӕрцыдис кувӕндӕтты, зӕдбадӕн бынӕтты. Мӕ-иу бӕрз бӕлас ныссагътой, кӕд-иу ӕрхӕцыди, уӕд-иу уыцы бынаты куывтой. Кӕд не рхӕцыди, уӕд-иу дыккаг хатт нал архайдтой ууыл. Ацы бӕрз бӕлӕстӕ сагъд ӕрцыдысты, арӕзт куы ӕрцыди ацы бынат ногӕй еуӕд, уӕд ӕрӕммӕ афтӕ сдынджыр сты. Нырма дзы ничи бахус и. Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр ӕуыл кувӕндӕтты арӕх вӕййы бирӕ бынӕтты ӕмӕ арӕхдӕр вӕййы бӕрзыбӕлас. Кувӕндон абон ацы бынат и, фӕлӕ ма дзы Ногиры хъӕусӕр дӕр уыди кувӕндон. Дӕлӕ рдӕбонцӕй кой скодтон Ногиры колхозы цур Слантӕ ӕмӕ Хуыгатӕ чъырындзуар кувӕндон скодтой, Брытъатӕ ӕрхастой. Хъӕусӕры Захъайӕ Хъесатӕ кувӕндон Ерӕй абон бынат бӕлвырд нӕ зонын, фӕлӕ хъӕу Адынджыримӕ хӕдзӕртты хсӕн фӕци ныр уыцы бынат. Цӕуынц мӕм нӕ, уый бӕлвырд нӕ зонын. Елайы хорзӕх уӕнт. Нӕнже нӕ маст йӕ бынты цӕут. Уациллатӕ, Тыба Уациллатӕ, хор хор бӕркаддӕттӕг сты, фыдбылыз сафӕг сты, мӕнӕ фыдбылызӕй кӕм цӕуат, хорджын бӕркадджын кӕм уат, ахӕм маршрут. Зӕрдӕйаг хорзӕх уӕнт. Цыдӕриддӕр аразут, уый та хорздзинадӕн кӕм уат ӕмӕ ахӕм арфӕ Хуыцау. Едысы давджыты сӕ хъӕуы Уациллайы кувӕндонмӕ цӕуынц ӕмӕ сӕхи фӕдзӕхсынц. Алы хъӕуы дӕр давджыты Ирыстоны бирӕ кӕмттӕ и мӕ алы ком йӕ нӕ зонынц давджыты бӕрӕгбон. Фӕлӕ, чи зоны, уыдон давджыты сӕ хъӕудзуармӕ, хъӕузӕдмӕ кувынц. Мӕ Едысы куыд куывтой Уациллайы, Тыба Уацилла хъӕуы тӕккӕ сӕрмӕ и. Мӕ фӕстӕ ис Тбауы Уациллайы дзуар. Историк, археолог Дзаттиаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм архитектурӕимӕ дзуӕрттӕ арӕзт ис Рукъгомы дӕр ӕмӕ Згъубиры дӕр. Тбауы Уацилла хуыйны. Дӕр бӕрӕг у, кӕцы ӕрцыдысты, уый. Тбауы Уацилламӕ чи кувы? Куырттатӕ ӕмӕ иннӕ ком, ӕдуӕрӕм цӕуынц. Иу хъӕу дзы хуыйны Кӕлты фӕцӕй дзуары хъӕу. Мӕстӕй йӕ сӕртӕ лӕмаралдысты горӕты цурмӕ, уырсалдысты, уырдыгӕй ӕрхастой дзуармӕ фӕндаджы. Ӕвӕццӕгӕн, чырыстон динмӕ гӕсгӕ арӕзт у. Уымӕн ӕмӕ йӕ бацӕуӕн компасмӕ гӕсгӕ арӕзт у. Мӕн йӕ барӕнтӕ рагӕй нал сбарстой, фӕлӕ ма ихӕрз кӕсгӕ ис архитектурӕйы хъуыддаджы, архитектурӕйы ахӕм хъуыддаг. Золотое сечение хуыйны. Мӕнӕ дзы квадрат хъуамӕ саразай цыппӕрдигъон, нӕ? Ӕмӕ дзы стӕй иу фисыр, иннӕ фисырмӕ хъуамӕ таг ауадзай. Мӕ хӕуи райс, мӕ стӕй хӕуи йӕ дӕргъӕн хӕуи хъуамӕ, хӕй хуыйны золотое сечение. Дыууӕрдыгӕй дагъдӕр, иннӕрдыгӕй хуызӕн дагъдӕр. Ӕмӕ ай хуызӕн арӕзт сты. Ӕмӕ едермӕ гӕсгӕ сты восток-запады афтӕ рӕзтысты. Уый дӕр чырыстон динмӕ кӕны. Дзуар уыди, фӕлӕ аргъуаны фигурӕмӕ кӕсӕрстой. Уӕлӕ ацы аргъуанмӕ куы ссӕуай нӕмӕ хай, уый арӕзтой ӕнусӕм ӕнусы кӕроны. 1930 цӕрдзӕни афтӕ. Ӕндӕр нӕмӕ. Дӕлӕ Згъуыбирти хӕхузӕн. Ручъы чи дӕр хузӕн, Уанел дӕр хузӕн, иу типы сты. Сантиметр сантиметр. Кӕй номыл уый дӕр ма ферох, кӕй номыл арӕзтой. Просто афтӕ Ома искӕй номыл уа это в честь святого Илии, Георгия. Ерын Ерман бирӕ дарддӕр нӕу, фӕлӕ Ерман дауджытӕ нӕ зонынц. Нӕ кӕнынц дауджытӕ. Ерман и авдзоры, авдзормӕ кувынц, фӕлӕ дауджыты бӕрӕгбон сӕм нӕй. Атынӕг дӕр афтӕ. Атынӕг Рукъы кӕнынц Згъуыбирты, фӕлӕ Ерманы атынӕг нӕ кӕнынц. Ерманы цӕрджытӕ бирӕтӕ рбалидзӕг сты Къобмӕ Тырсыгомӕй. Сӕ фыццаг цӕрджытӕй. Ерын Едысы дӕр ӕмӕ Ерманы дӕр хистӕртӕй цы хъуыстон, цӕрыны хӕдзӕрттӕ ӕмӕ дзы мӕсгуытӕ баййӕфтой. Сӕ размӕ дӕр цардысты. Афтӕмӕй дзы нӕ хӕдзарвӕндаг Ерманы царди 23 азы. Уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ дзы уыдонӕй баззади мӕсгуытӕ уыдысты, зӕронд мӕсгуытӕ. Исты ног мӕсгуытӕ амаддӕр, фӕлӕ зӕронд мӕсгуытӕ уӕд уыдысты арӕзт. Ногирмӕ ӕрбацыдыстӕм мах Ерманӕй, Хуссар Ирыстон, Урсцалгомӕй. Мӕ фыды фыд ӕрбынат кодта Ногиры 1930 азы. Мӕ фыдыл уӕд цыди 2 азы, афтӕмӕй Къобыл рацыдысты къахӕй. Хӕдзар дзы нӕ уыди, цӕмӕй колхозмӕ бацӕуа, уый тыххӕй мӕ йын хай радтой, уый тыххӕй йӕ хъугмӕ йӕ бӕх радта, бӕхыл йӕхӕдӕг куыста колхозы. Мӕ дзы афтӕмӕй цӕрын байдыдтой, йе рдзы цалдӕр азы квартиранттӕй фӕцардысты, уый дӕр афтӕ ныхасӕн баззади, ӕндӕр Ерманӕй мӕ Едысӕй чи ралыгъдысты, кӕрӕдзи зыдтой, уыдонмӕ цардысты. Ам нӕ хиуӕттӕ дӕр дзы уыди, уыдонмӕ дӕр цардысты. Мӕ ӕртазмӕ иу уат сарӕзтой, хъӕмпӕй ӕрӕмбӕрзтой, самандур сӕхи къухӕй сарӕзтой. Уӕд мӕ хӕст райдыдта. Мӕ фыдыфыд хӕст мазди 1945 азы именно сентябры. Хӕсты бахӕццӕ и Смоленскмӕ, Смоленскӕй дарддӕр писмотӕ хабар нӕй, 1941 аз кӕронмӕ дзы писмо ссыди. Уый фӕстӕ похоронкӕ ссыди. Мӕ нӕ фыдымад хисты скӕнун, зӕгъгӕ, мӕ арахъ рауагъта. Уӕд мӕ хъӕуӕй кӕйдӕр лӕг сыздӕхти, похоронкӕйы фӕстӕ. Ма куы ссӕуа, зӕгъгӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдыдта уый дӕр, уӕд та сайд у писмо, зӕгъгӕ. Арахъ абон дӕр нырма нӕхимӕ и. Нӕ фыдымад куы фӕзиан и, уӕд ын йӕ номыл рухс скодтам, хист скодтам, уӕды онг ын хист нӕ уыди, нӕ фыдыфыды. Зӕхх ам нӕвнӕлд зӕхх уыди, нӕ уистой. Къухӕй лыг кодтой, науӕй арӕнтӕ дӕр науӕй арӕзтой, цӕмӕй фос ма ирвӕзой, сет кодтой. Тыллӕг дзы хорз цыди, уымӕн ӕмӕ фӕлӕ алцыдӕр къухӕй таугӕ, садзгӕ, къахгӕ, рувгӕ, иууылдӕр къухӕй арӕзтой, техникӕ нӕ уыди. Дзырдта, хӕсты рӕстӕг-иу картофы цъӕрттӕ байтыдтой. Мӕ дзы картоф цы байтыдтой, уымӕй хуыздӕр тыллӕг ӕрзади, нӕвнӕлд зӕхх уыди. Мӕ афтӕмӕй адӕм ирвӕзтысты, хормаг рӕстӕгтӕ уыди. Трудоденьтыл куыстой колхоз дӕр, мӕ хор нӕ фаг кодта се ппӕтӕн. Дынджыр горӕтты хӕсты уырдӕм алцыдӕр цыдысты. Нӕ фыдымад Беджиан Едысӕй хъӕуы райгуырдис, хъомыл и, уырдыгӕй Ерманмӕ смой кодта. Фӕлӕ гыццыл чызг куы уыди, уӕд 20 азы не хъуыды кӕнын, цал азы йыл цыди, бӕлвырд йӕ гӕххӕттӕ раст фыст нӕ уыдысты. Мӕ дзы ахӕм хабар хъуыстон, Алагиры онг ӕрцыдысты, Гуырдзыйы знӕгтӕ 20 азы куы ӕрбабырстой, уӕд. Фӕлӕ цӕрыны фӕдыл не рцыдысты, уӕд фӕстӕмӕ аздӕхтысты. Ардӕм ӕрлыгъдысты 1930 азы хуыздӕр царды фӕдыл. Ахуыр латинский буквӕтӕ ахуыр кодта нырма уый. Мӕ фыдыфыд чи у, йын йӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг уыди. 2 азы скъола ахуыр куы фӕци, уӕд чидӕр хъумӕ фосмӕ зылдаид Едысы. Мӕ цӕмӕй йӕ хос ахуыр кӕна. Йе сидзӕртӕ уыдысты, сӕ хистӕр ӕфсымӕр сӕ хъомыл кодта. Хъумӕ чидӕр стуртӕ дыгътаид, мӕ ӕуитхӕй ахуыр ныууагъта. Мӕ йӕ кӕстӕр хо сахуыр кодта фельдшерыл уӕд, мӕ уыцы куыст уыд.